Koj hnub no, hnub no tus kwv nraum thiab tus niam nraum kuj los txog tsev thiab, txoj ntshav kuj los txog tsev na. Los mus tau qhov tod muaj qhov tsawv tsav me me thiab. Tiaj no los tsev npaj nkag lub no thiab. Nkag lub no ces. Saum no yuav kam na. Los, los mus txhua zoo sij hawm. Peb txiv neej peb tsev xua lub hauj lwm no, lawv tseem nqa lub thoj thaam lawm no na. Nkag no tag ces tsis muaj dab tsi los kuj nyob kaj siab lug lawm xwb na. Coj tus kwv thiab tus niam ntxawm yog no na. Tus niam ntxawm thiab tus ntxhais. Qhov no pab nws mus tom qhua los na, pab nws. Ob tug mej koob li ob tug no na. Mus tom qhua los lawv niam tais niam tswv phij tau ib lub tub no na, tub rau khaub ncaws rau khoom na, rau khaub ncaws. Pam vov chaw pua, tshua ntseej muaj tshua, no muaj lauj kaub tais diav txhua yam no. Los sawv vaj txog tsev, coj niam ntxawm thiab txiv ntxawm los txog tsev lawm. Tus no tus tij na, tus no tus twb tub hlob hauv tsev na. Tus no tus tij tus npaj li kas txhua yam na. Qhov no pab nws mus ua hauj lwm na, pab no cov ntxhais ua vaj ua zog na. Qhov no mus tib co pab hnyav hnyav tsheb nkaus xwb na. Tab sis ua hauj lwm tsoom qhua na, leej twg nyiam tuaj pab yuav na, rau siab thiab nquag kawg na. Mus hauj lwm tom qhua los hauj lwm tiav los lawv tseem swb yus tag nrho thiab, yus tso ntshav yus tseem yeej thiab. Pab no, pab no pab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tos cov tub cov nyab los hauv tsev lawm.